Ya ampun. Aduh. Repot segala. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi, Bang. Mau dong. Kopi apa, Bang? Turun-turun. Sendirian aja. Tadi kan berdua. Tolongin apa nih, susah saya. Motor-motor sendiri masa nggak bisa turun sih? Ah, Bukan apa-apa. Orang kondor lu suruh bawa motor. Kayak es kelapa tadi. Tapi ini makanya nggak bisa Itu. dah. Gimana kalau kita Nggak ini yuk. bisa. Biar olahraga banyak juga ini olahraga yuk. makanya nggak Bisa, bisa. Iya, coba dong, Tante. Pokoknya Mimin kalau mau olahraga inget tuh fotonya siapa nih? Didi. Nah iya, pokoknya setiap begini Didi, Didi, Didi gitu. Oke, berarti Jadi sekarang kita olahraga ya. Olahraga. Ayo. Ayo dah olahraga dah, melek-melek semua. Ayo dong, Tante. Gimana sih? Gitu ih. Ya ampun Min, lama jadi kayak ikan duyung. Ada ngumpul-ngumpul begini sampai berapa puluh orang ini? Berapa puluh orang dari mana? Ini lu sendiri aja numpuk. Sendiri numpuk kayak 20 orang. Pakai lu lihat yang benar. Lu lihat pakai perasaan nih perempuan. Lu bilang numpuk, numpak, numpuk. Kalau lu nggak usah pakai senam kalau mau ramping. Terus pakai apaan dia? Sedot tinja. Ada tuh. Sedot apa sih? Mana-mana sedot. Ah, sedot lemak. Oh, sedot Kalau lemak. sedot tinja bau semua dia. Ya kali kan. Isi bongkok mulu suara gua. Eh. Suara gua jadi ketawa mulu. Pokoknya kalau orang ngumpul begini lu mesti bayar pajak ya. Siapa sih emang yang lagi kerumunan? Kerumunan-kerumunan lu gua kata kagak ngerti me gue. Masa suruh bayar orang lagi olahraga? Ya bayar. Bayar dari mana sih? Bayar dari mana ya? Dari gue. Kok dari elu? Sabar dong. Kenapa sih? Memang kita nggak boleh olahraga ya? Aja. Nggak boleh. Boleh. Emang kalau olahraga tuh kayak kerumunan keramaian gitu ya? Enggak. Enggak kan? Terus kenapa? Jadi nggak usah bayar nih Nggak olahraga. usah. Baik, Di. Diam lu. Mama lu begitu, Min? Lu tadi ngomong bagaimana? Hah? Katanya kagak usah bayar, sama gue lu bilang bayar. Bayar-bayar. Bayar dari mana? Lu kayak bunglon nempel di tembok. Berubah warna. Enggak nih, Nggak usah Bang. marah-marah Jadi lu. sebenarnya bayar apa enggak? Enggak bayar, Tan. Oh, Enggak baik. bayar, bayar. Abang Komeng, ah. Jadi Orang- gratis nih ya, Bang. Suka-suka kita dong kalau Buat kita mau sehat kan ya? Bu ayamnya tante udah komplit begini masih bayar juga ya buat apa? Ini gue jambak ginjal lu, gue jambak ginjal lu abis ini. Apaan lo? Gue lilit spray lu eh. Gue dililit spray, gue dililit spray. Sembarangan lu, udah gue lagi olahraga. Nih lu bilang keramaian, ada kerumunan. Bisa diem nggak lo? Ya orang gue syuting, ngomong lah, suruh diam gue. Apa gimana nih? Oh, Aku diem apa ngomong? Tuh, Min, dia buktinya baik sama kita berdua. Iya, Tante kenapa udah sih? Min? cukup. Ada apa Tuh. sih? Ada masalah sama Mimin? Ih, tante, Tante udah cukup deh, udah deh pokoknya. Cukup apa, Bang? Ya cukup mengemaskan. Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane peteng. Lu kalau nyanyi masang tek ngape? Gua kagak nggak tahu artinya. Nih kalau ada tulisan sini pan enak. Loh ini tuh bahasa-bahasa internasional masa nggak ngerti Bang Komeng? Internasional apaan lu? Dagang lu begini. Ini makanan kucing lu jual buat orang. Ini bukan makanan kucing tapi namanya nasi kucing Nah Bang iya Komeng. nasi kucing berarti buat kucing. Oh berarti Bang Komeng kucing dong? Lah kan saya nggak makan. Oh. Sini di dalam aja lu. Lu ngobrol, dagangan lu nggak jauh. Ini segala pelawak lu dagangin. Ini tuh bukan pelawak ini. Apa? Ini namanya ceker ayam. Ceker ayam dari mana? Ini apa namanya? Pelawak, us us. Jadi, Ya udah, gimana? Hah? Lu apa? Bang Makan Komeng. dong gue, makan dong. Apa kek? Makan apa? Bayar dulu utangnya nih, Bayar utangnya dulu. nih. Lihat nih, utangnya nih. Nih, nih, nih. Ah, masa sampai Baca. segitu? Nih baca, nih utang tahun 2000 berapa ini? 2001, 2002, 2003, 2004, sampai belum ada tahunnya nih. Tuh. Kaleng cat. Lu baru buka warung aja 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Lu nggak bener. Enggak, ini bener Bang Komeng. Selama yang makan jualan saya itu cuma Bang Komeng aja. Ya tapi kan lo baru buka warung 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Ya iya kan? Masa ngutang cita-cita? Ya iya. Loh, manusia itu harus ada cita-cita. Jadi ngutang pun itu cita-cita. Cita-cita. Lu nggak sampai panjang begini. Nih. Emang gua dari Sukabumi, utang gua segini. Tuh, utang. Nih kopi, teh, jahe, tempe, Tempe. telur. Mendoan enggak, mendoan. Mendoan. Ada apa di belakang? Nyari mendoan. Ya, mendoan. Tuh, tuh. Banyak Waduh. kan? Tuh. Udah jangan diulur aja ah. Kapan ini bayarnya? Ya, ntar dong. Masa bayaran nggak dibayar? Mana lihat. Gua mau ngelamar. Lamar. Kerja di mana Bang Komeng? Tenang aja. Kemarin gue coba-coba di perusahaan Jepang. Gede dong bayarannya. Ya belum lihat karena gue belum ke toilet. Kok kalau toilet? Nah, gue kalau ngitung duit di toilet. Oh iya Ya, iya orang-orang iya nggak iya peduli iya ya. iya iya. Oh benar benar Gue benar. perusahaan Jepang nggak taunya nggak jadi. Nama PT-nya Romusa. Masa gue kerja paksa? Kapan kayaknya saya ini Bang Komeng? Kayak Mau apa lagi Bang Komeng saya buatin? Lu naik motor aja tidur lo. Gimana naik perahu lo? Makasih. Makasih ya Bang ya. Sama-sama. Anterin keliling-keliling. Ya ampun. Aduh. Repot segala. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi Bang. Eh, Mau eh. dong. Kopi apa Bang? Turun-turun. Sendirian aja. Tadi kan berdua. Tolongin apa nih susah saya. Motor-motor sendiri, masa nggak bisa turun sih? Ah, Eh, bukan apa-apa. Eh orang kondor lu suruh bawa motor. Mau Kopi. Kopi satu. Satu. Bayar dulu dong main kopi aja. Gua kan ngojek. Gua ngojek. Eh, maaf Bang ya. Reza kopi, kalau Bang Daus apa? Maaf ya. Apaan? Ini gua kayak kalau ngomong nggak buka helm kayak bindeng ya. Dibuka dulu dong. Ayo, kepala lu dibungkus kayak belimbing. Belum dibuka. Belum dibuka bawahnya. Kirain udah. Gua disamain metik kelapa hijau kali. Yang mana sih ini? Lagi nggak usah diikat emang kambing. Nah, Tes, tes. Sama aja bindeng juga. berarti emang budak. Berarti kuping lo. Bayar. Bayar. Yalah, Bang. Eh ada gorengan yang baru Oh iya ada ini. Ini Ini kesian baru bikin ini enak banget ini. Gak usah, nggak usah, nggak usah. Baru banget. Nggak usah, saya baru nggak ada duit, Meng. Gua nggak ada duit. Gua yang tenang aja. Oh lihat dong. Ini kalau buat nyambit anjing, anjingnya insaf. Gede-gede banget. Gede banget dong. Tuh, serius nih bayarin? Lah iya udah lo. Lah kalau dibayarin mau gua. Ya lu mau kemana sih buru-buru aja? Iya. Siapa nih? Eh, kapan lagi? Ah ini lagi pesen kopi. Makan. Dia jarang-jarang nawarin begini. Masa? Serius. Sip, nanti saya makan dah. Heeh. Makasih, Meng, makasih. banyak ya. Ya. Nah, gua Bang tahu. teh ya Bang. Gua orang susah. Kenapa? Teh aja ya. Teh boleh deh. Ya. Gua makan bentar lagi juga kerja. Pantesan lu betah, yang lain yang cakep. Lah iya dong. Iya. Mulut lu penuh kayak busway sore. Udah. Apaan? Eh pedas minum dong. Pedes pedes. Oh iya iya. Nih. Enggak ini aja nih nih. Enggak, ini, Enggak ini. Oh ada. Udah, Makan deh. Cabenya sih nggak berasa, kebun yang berasa. Itu biang. Air putih aja ya. Itu biangnya. Air putih aja. Air putih dulu deh pokoknya biar nggak pedas dulu. Air putih dulu aja. Biar nggak pedas dulu deh. Makasih ya. Ya. Hmm? Eh, Kenapa? Kenapa? Bang Daus lu jorok banget jadi orang. Bukan jorok, lu mau ngerasain lo. Kenapa? Air putih saya nggak Eh, enak ya. tadi bening lo, pas lo minum butek. Udah buceng aja. Masa sih? Air minum bukan air aki. Air gua. Mana sih? Rusak apa ya ini kursi ya? Wah, ijazah gua basah nih. Ya. Yang lain kalau basah begini ijazah LP nih. Ijazah LP apaan? Basah-basah-basah lah. Udah gua. Ini jadi warung saya kok berantakan semua sih. Nih, apaan? Nih, Lah. pakai berdiri. Lu deh tadi, orang tadi tenang-tenang ya. Tenang Gua apa? juga lagi minum teh. Nggak usah, Emang- nggak usah. Emang nggak air usah. putihnya Bayarin kenapa? itu lu makan tadi. Makasih ya, Meng, udah bayarin gua. Pergi Ya, ya. dulu dah. Kalau gitu. Makasih ya Bang. Ya, sama-sama. Bau Makasih, bumbu Bang Daus. masak nih. Kan udah kata tadi. Udah benjol. Ini tuh air putih mengandung cinta Ada apa ini. nih? Ini tadi Bang Daus nemenin keliling-keliling nyari kosan. Kosan. Iya bang, soalnya kan Buah yang kayak duku. bukan kosan kok buah yang kayak duku. Oh, tempat tinggal, nginep. Iya, kamar kos. Ade gue. Bang. Ade. Ade. Ya. Ya. Maaf ya.